Xefe Rebocho, hamutuk ho ha'u-nia mana-inan. Bem, kolega sira, ohin ha'u, ha'u-nia kuñadu, ami mai ku'u figus, sira dehan naran figus da Índia. Ita tradús ba Tetun figus husi Índia, ne'e? Mas iha Timor ita nunka han buat ne'e. Agora ha'u hakarak tuur ba kolega sira. Buat ne'e mak ne'e. Tcharam! Imi koñese buat ne'e ka lae? Buat ne'e mak naran figus da Índia. Iha Timor barak loos. Maluk sira ne'ebé haree, koñese ai-fuan ida-ne'e ka lae? Imi haree took ba tarak-tarak barak loos. Maluk sira, ne'e iha Timor ita haree de'it ne'e ka lae? Ha'u la hatene se iha Timor maluk sira balu han ka lae. Mas ha'u nunka pernah han, tanba la iha ema ida ne'ebé mak fó ita koñesimentu kona-ba buat ne'e. Ih, apanhei! Mas onde? Essa. Maluk sira, ne'e Timor ita la han. Mas iha ne'e ema han. Caro para mate. Eu estava a dizer que em Timor nós não comemos isso. Mas há muita carca. Tem muito pico. Olha, picos, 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 picos. Assim é que se corta. Sim. Isso são picos, não é? São. Não é? Agora ha'u bá han. Tá bom? Olha, a minha sogra gosta. E eu? Não gosto. Nia sabór ne'e ba ha'u-nia língua hanesan foun, ne'ebé ha'u seidauk toman ida. Ne'ebé ha'u ladún gosta buat ne'e ida. Mas ha'u-nia banin, ha'u-nia kuñadu sira gosta loos, sira dehan ida-ne'e ne'e vitamina barak loos. I iha ne'e fa'an karun, ema barak mak gosta. I nia tempu ne'e ne'e uitoan de'it, 3 meses de'it nia iha. Ne'ebé kuandu nia ema fa'an iha supermerkadu ne'e, lalais de'it buat ne'e lakon hotu ona, ema hola hotu ona. Bom dia, kolega sira. Ohin dia 29, agora ne'e tuku 9 lebih ona. Ha'u ho Jennifer de'it maka iha kareta laran hela, ami rua foin mak to'o husi uma. Haree took Jennifer iha kotuk hela. Jennifer! Diz olá. Agora ne'e ami na'in-rua iha parking hela, ha'u atu lori nia ba eskola. Nia tama tuku 9 lebih, i William tama antes tuku 9, tuku 8.45. Ne'ebé William la iha ne'e, William bá hamutuk tiha ona ho nia pai. Agora ami rua foin mak to'o, ne'ebé ha'u sei lori nia ba eskola. Kolega sira hakarak hatene, iha semana kotuk foufoun ha'u lori nia ba eskola, nia tanis hela de'it loroloron. Bainhira ha'u atu husik nia ne'e, nia hakuak ha'u metin-metin, nia lakohi atu husik ne'e, nia tanis para mate. Horisehik ha'u lori nia bá ne'e, kan semana ida lebih ona, horisehik ha'u lori nia bá ne'e, buat ida karik nia hatene hela katak nia sente katak nia tenke hela iha nia eskola. Ne'ebé antes ha'u fó nia ba señora sira hein iha portaun ne'e, nia liman ne'e fouluk ona hanesan ne'e. Nia liman ne'e fouluk ona ba señora hanesan ne'e, mas nia laran ne'e pordodok, nia tanis para mate. Agora ha'u lori nia ba eskola lai, eh. Dá a mão, mãe. Boa, espera aí. Deixa-me fechar a porta. Pronto, anda, dá a mão, mãe. Pronto, deixa estar, dá a mão, mãe. Essa é para dar quem? Ne'e hodi ba fó Teresa. Anda, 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 não. Anda. Bom dia. Ah, espera aí, filha, espera. Deixa a bebé, vai primeiro. Depois és tu. Maluk sira, haree took ba nia la tanis agora. Kiki. E para Teresa? Boa. Nia la tanis ida. Ita haree took, semoga nia la tanis. Ohin ne'e nia hakarak la'o de'it. Biasa to'o odamatan hanesan ne'e ona. Agora ohin ne'e para odamatan to'o. Ne'e nia komesa tanis daudauk. Porta-te bem, sim, filha. Sim, espera aí, espera. Vá, bora, filha. Ai, kolega sira. Nia la tanis. Ai, ha'u laran para kontente. Akhirnya, agora ne'e, nia bá eskola sein tanis. Selae ida mak ne'e, ha'u-nia fuan ne'e tuku-tuku hela de'it. Semoga aban-bainrua mós hanesan ne'e nafatin ne'e di'ak. Ne'e para ita servisu mós, servisu hakmatek, laran la taridu.